Schatz. Wat? Dat Ies von Iescafé Roma bi Natschi is los. Nix mehr in. Dat is schaad un dat is mi so lecker, ne? Lecker, lecker Ding. Du, aver wo du nett bi Ies büst, ne? Ja. Nu warrt ja nett weer en bietje köhl. Un ik glööv, wi kriegen noch en Gewitterschuer. Ja. Aver hest du dat al höört? Winter steiht ja vör Döör, ne? Ja, dat is normal, dat nu so mit Harvst un Winter kamen. Ja, dor gifft nu ja ne'e Gesetzen. Wenn du in Winter en Sneeballslacht maken wullt, denn musst du dat al 14 Daag vörher beandragen. Welke Zweck? Weet ik neet. Un wenn du en Iglu oder so'n moi Sneehuuske bauen wullt, dat dürst du neet mehr ohne Baugenehmigung. Bitte? Un so'n Sneemann, de dürst du ok gor neet mehr Sneemann nömen. Dat is nu en Sneemensch, büt sien persönliche Genderidentität faststellt worrn is. Aver dat is ja ganz eenfach. Dat is ja so wat von eenfach. Worüm? Ja, hett he de Karotte hier un hier, is en Keerl. Un hett he de Karotte bloot baven un hett hier Sneeballen half drup mit en Kastanie dor vörn op, denn is dat en Fro. Ja, dat stimmt, aver un wenn he denn gendern will, wa, denn hett he allens. Ja, bit man weet, dat, wat dat is, is sowieso al wegsmulten. Aver Karotte heet ok neet Karott, dat is en Wuddel, du Töffel. Wo du 't seggen deist, recht hest du.